paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya na daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Anggal, nainlabak man Ay, very good. Ano kasta? Umawag ka no ni Lablinton madamdama? Ay, bakit awagan mo na? Muna? Huwag awagan. Ay, masapol nga ibagam dahi takanyak nga angkal mo Ha? Ay, Anggal, dumawatak man nga ron iti paglod ka. Isang sagagasot ti kwartak dito bulsak. Itod mo kanya ka, tap na maawagak ni Lablay. Mala, sige. Uradya kong aglod. Basta ada paglod mo. Yes! Bunga ro dahil tayo na ko naglaw. Tawagan mo ni Lovely Chip. Ha? Ay, una. Ne? Apay nga Apay Chip. Awan samot signal. Gawan-awan signal dito ay paradaan, Chip. Ay, sa dino ayan tinapig sa signal. Ibirok mo kahit mo nga tawagan ni Lovely. Anyamot tayo. No kaano pa yung ada napatag nga awagak. Isupay mo tikim mapsutan ti signal. Maray, apay anak ka nga to jay cellphone ni Kwarog amagmagna. Ay, agbirbiro kiti signal. Ay mabiit laeng mare Taibagakin ni Kwarog no sa dino ti ayan tinapig sa signal. Dita ka pa ya. Ay, Kwarog! Aw, nanatuyang. Agbirbiro kang iti signal. Ay, adda mo ka napig sa ti signal na. Sa dinaw. Basta, adda mo. Ibagamon kasapulan nga awaga ko ni Lablay. Ijay balay. Ha? Napig sa ti signal, ijay balayaw? Wen, mabalin ka pa yung ag-internet, Oray agmalmalaw mo no agpatpat nag. Wow! Nagmayat man no kasta. Intang harodan ijay balayaw. Oh, dito'y batog titawa. Napig sa ti signal dito'y Kwarog. Uy, full bars ngagpaisaw. Kunak to mga minkan ka. Mala, awaga mo nila Blay. Sige, awagak. Oh, aday ta. Agriringan iti bangil alin niya. Oh, bayad. Ha? No nagring ti cellphone, 50 ti bayad. Ay, nagnginan. No, awan ti bayad, awan ti awag. Ha? Aw, day tawi. 50. Ay, thank you. Sige, awaga mo nila Blay. Hello, Kwarog? Ha? Hello? Lovely? Namiss na ka di? Ay, Apay nga italangan na awagan ka. Ay, Kwarog. Ay, saan pa inalpas ti panagsarita, may? Agbayad ka manin iti 50 Apay nga agkarabayad, At samat ka sa saritam dita, Kwarog. Ha? Kwa? 50 ti bayadam. Ala, mangtigan. Lablay, ibaga kunti kaya't kung ibagakan ka, Agbayad ka pa'y kunak ni... Ay, nanay. Apay nga, inagaw mo matan ti silpon ka. Agbayad ka, tapno makasaritam nila Blay. Diyak pa'y na ibagakan ko na ti I love you. Ayan di bayad mo. Day tawi, 50. Ay, sige, isubli ko na ito'y silpon mo. Sige, awaga mo nila Blay. Sanain. Naibusin tilod ka. Awan mo ti kwarta. Ay, naawagan matla ni Lablay. Ibagak pailangan ko mati I love you.
Ngam inagaw mo ni Nana Tuyang ti silpon ka. Na. Apanapan ka ijayan ni Tuyang. Kat napigsa ti signal iti balay da. Siningir nak pa iti nangina. Rupat kwarta talaga na dya Mari Tuyang Angkal, ayan ayatin napigsa signal dito yung kabildatan. Ijay ban, ituron. Ha? Ijay. Umuliak pa iti turaw. Ijay may kat... 1, 2, 3. May kat 13. Aramidem no kayat mo ti makaasawa. Agsakripiso ka. Nagadayaw. Apay, papanan ni Kwarog. Mapan umuli ijay turun. Ijay na. Nagngato ijay. Imbaon mo manan. Awagan na nila Blay. Awan nga min signal dito. Na, numatulid ijay ngay. Laklakayan matulay. Taapay, kasapulan pa umuli ka dya turod, Chip. Una, tapno maawagak ni Lablay. Kadnakat nga to. Ikarigatak, tapno makasaritak lang ni Lablay. Hala, sige, Chip. Urahin ka to'y babang rod. Mabutang ka nga umulay. Kabut-butang mo't nakangat-ngato na tanga lugar. Baka maulawak ngay. Sige, umuli ak ngam urahin na ka. Sige, ganat ka, Chip. Ay na, makasarita ka matlaing nga ni tinalawag dito cellphone, Kwarog. Ay, may bagak matlangan tiriknakan ka, Lablay. Agad, ibagam nga roden, Aguray tagpisto ka na imbag. Hadda kami dito yung nangato-aturaw. Talaga alab na kanya. Imuli ka pa di katuruan, tap na makasarita na. Una, ibaga akong tiriknakan ka, Agdang-danga ka. Lablay. Ay. Nanay. Abay ngayon. Natulit mo tanti ba to anak to gawak? Kwarog! Matulit na ka! Matulit na ka! Kwarog! Hello, Kwarog! Kwarog! Napigsa ti signal di tabalay da Mari Tuyang ngem agsingir met. Ay, unay matday jayan. Di mo pa'y lakanon alpas tay ibagbagam iti kasarsaritam iti cellphone mo. Agawan nan tay cellphone tagsingiran. Anya. Ay, imbaglaang ang tawan silpon ko. Jak kasapulan ti signal. Mare, kita ije turod. Ha? Ay, Ay, sos, kasla. Ay, matultulig ni Kwarog! Ay, ha? ala! Talaga natulidan. Anay ka. Ayan, tinasakit. Anay. Dahil ito'y patong ko ang kailay. Ilutak no maimbagan. Anay! Nagsakit pa dahil ito'y puso kang kailay. Kasanungay nga agasan ti puso no dahil tinasakit. Anay! Sus. Nasakit pa dahil ito'y imak ang Kwa, awagan man na nila Blay. Anay! Awan ti signal ang kail. Medya kaya ti umuli di turaw. Apay nga. Jayan ni Nanam Atuyang. Anay! Diyan kaya ti Jay. Awan pagbayad ka. Unay mutin nga min dahil ta signal. Awan tumot signal dito barangay tayo. Anay ka! Marat, apay pudno anatulid ni Kwarog, ijay turaw. Wen Mare, apay, italaan ang mamaya. Isumulagayam adya kung makitkita. Ay, agpapaimbag pailaan, tanablo ka no tay sikat na. Ay nakaasimot nga rod Apay ngamin nga imuli ijay turod kat amo na adelikadaw. Tapno awagan na nga rod tay ararman na balasang. Kat si Kamat, pabayadam mo ti signal ijay balayaw. Kaya't mo asawan, basol ka no apay anatulid ni Kwaraw. Agad, asino kumapay takim basol nga ay? Dinak man konsensyaan, Maray. Amo magayam ti makonsensya. Ay kat siyempre, amok mo.
Apay nga rod, anas ka napabayadam ti signal ije balayaw. Kahit jak nga rod pagbayadanan. Ay katsi ka no kayat mo nga damanan matulid ije turaw. Di agpabayad ka manan itinakangin ngina. Jak kayat maray nga damanan matulay. Matlagayam. Oh, agpabayad ka pay. Saanon? No siyak nga iti umay ije balayaw. Adamo negosyo. Agbayad ka, oray basit lang. Na, kunak manod na konsensyam. Ay, sige man lang, librain. Ha? Puro libra. Awanan pag merienda. Warog, naimbag kan? Wain kagawad. Sana na nasakit ta sikat mo. Sanain kagawad. Tapusom ngay. Medyo nasakit pahilaan. Uray asino mat ati matulid di taturod. Agsakit at talaga ti puso na. Ang maagasan day ta. Ha? Ta, librin. No umawag ka. No tay mapangkay di balay da marituyang. Librain? Wen, saan ka nga agbayad? Ay, inak nga rudain. Sige ta sumaruno akto may. Ayan jay cellphone, inteng. Ay nakadulin ije lakasak Ingkaalaan, tamabalinan nga usaran. Pangusarap. Ay katawagak mo't adag iti kabagyak. Kumusta ak mo't idaa? Adaya signal. Ang mga umuli ka mat ije turaw. Saan kanon nga agsingir ni Marituyang numapan umawag ije balayda? Na. Nasaya at ano kasta? Win nga road. Iso nga inakman ije balayda. Taawagak man mo't dagiti kabagyak. Yes! Naibaga akong ti ayat ko kinilablay. Ay, isumot lagayam anaragsakan. Waraw. Naibagak matlangan tiriknak. Kat sinumbatan na kaon. Ha? Anya ngay ti imbagam kan kwa na. Kan anya mo ti imbagana kan ka. Imbagak nga. I love you, lablay. Kat kuna naman, I love you to, kwaraw. Ha? Insong bat kaw, I love you, tre. Kat kuna na, I love you, por. Ay, nagmayatan. Ay, nakwaraw. Kaslamain labak mo manan. Ha? Ay, awagan mo't ani tataba daw. Iso nga ron ti kayat ko nga aramidin. Kumusta ako manibadong ka? Tatalaga ay na! Mailiwakon kan kuan na. Ay, badong ka! Papa na mare, Ijay balayda Marituyang. makichismis kay Jay. Ay saan maray? Inakman mo't kumusta ang dagiti kabagyak. Kakaiso na alibren ti signal iti ayan na. Ay, noda kumamat agbantay dito tersenak. Umayak kumamat. Ay kat umay ka no addawayam. Sige, mare. Umunakan ta sumaruno Maray, adamat kun kontakam? Un baray, adda, ay na. Naa, sino ngay? Ni badong ko maray. Ay, winan niya. Ang umay na. Jakmit makuntakan. Nagawan mo't ang ti signal. Ay kat ibirok mo Ay, win. Ay, amangan no ijay bangir atawa ti anti-signal. Ay, Awanan, Ay. makaroon ti signal maray. Iso amasapol nga ibirok-birok mo. ay, ditaw! Mayatan maray! Ay, nagpiksan ti signal ditaw. Ay, mabalin kun nga awagan ni Badungkaw. Nay, agriring maray. Ay, hello, Badungkaw! Anya ngay maray. Anya ti kunana. Ay, Badong, mailiw akon ken ka. Ay na, Badong, nay, napay ngay. Agawan-awan mo ti signal. Ay, aguray ka, ta ibiro ko. Ay, dito ayan tiritaw. Ay, saus, nagpigsa dito maray. Mayatan. Ay,
Hello? Ay, Badong! Ay, Hello? Maray! Matinag kan dito agdan! Ay, pasensyakan, Badong, Nay, Tanay, agawan-awan ti signal dito, nga may nagpigsat. Ay, Maray! Ay, hello? Ay, kano kayang agawin? Kaanaw? Ay, na, hello, Maray! hello. Ay, agalwad! Ay! Ay, apo! Ikaw. Ay. Ay, anay. Imbagak matkan ka, ang matinag ka dito agdan. Ang amdi ka matnagan anad, marito yan. Ay, nanay ka. Ay, uwan. Sigay, Badong. Brian ka, I love you, Badong ka. Ay, anay. Na. Anay. Ay, Natinag lang harudan iti agdan. Ang agsilpon lata. ay, naimiss you, Badong. Kasla saan na nga ikan ka, no ti pan nakatinag na. Chup. Ay, ay, una yan, ni Aya. Ay, nanatoyang. Sana bale, tay ti mabit. Agawi din ni Badong mo di takabildatan. Ano samlaeng ti aguhay? Ala, sige. Ditam tinagipusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nung yabida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala, sige, kas iti sigod, adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas, ken pakasaritaan, to'y kakaysuna. Dawanan nung yabida tayo, anay. Kapitan Inteng. Sino kada kayo ti agtawanan iti 65? Si Kamarikuanang. Ne, apay asyak ti kitaam. Adayo matabakbakit kang amsyak, Awan tagtawan iti 60 kada kamay. Apay ay adamdamagam kwaraw. Mabalinda ka nun ti rumwar. Ay, kastaya! Ay na! Hahay! Nabayagan ngag taunak iti 60 kwaraw. Nalabsak pa'y kit din na. Si kalaang aya, ore syakmat nalabasan na 60 titawan ka. Yay. Sa dino nga iti pagpasyaran tamaray. Ije kapitulyaw. Agbuya tapay ay iti sinay. Mabalinti sumurot kada kayaw. Pang senior citizen lang dito, kwaraw. Apay, senior kan aya. Oy, saan pa imot sige, da kayo lang arudain. Nagrigat kit din aya ti kastoy. Sa anak pa yan na makapasyar apulos. Dito'y labalay ti ayan ko. Ay, hapaw. Ay, una yun aya. Apaya kastoy ti biyag ko. Antay! Dito, Kasino ti kasasaritam? ay, dayto'y man bagek, kwarog. Ha? Ay, maumuma ako nga daaklatan dito'y balay nga aglutloto, aglinis, kan aglaba. Ay, kunak no maumuma kan di tabagim. Na, Apay ngamin adi kay rumuar. ay, kayat ko nga rod. Ay, numabalin la ko maarumwaren dagiti senior citizen. Mabalinan, antay. Mabalinan aya. Wan.
Imbagat tupay kada nanatuyang kan kagawad ko anang. Isu a plan-planwan dan ti mapanagpasyar. Nay, apay ngay nga isudalaang. Ay, uray syakmat Apay, Marikwanang, mapan kayo agpasyar ka ni Marituyang. Wen man, Mare, mabaling magaya man na rumor dagiti senior citizen. Apay ngay adidakmat ayaban. Na, kaya't mo mati sumoro taya. Wen manun abulan asa anak-anak karuruar. Nala, sumurot ka no kayat mo. Kat, pagsasaritaan tayo, no sa dinaw, ti papanan tayo. Enteng, mapan kami agpasyar kada Marituyang kan Marikwanang. Na, kat no bawal pa lang arumwar dagiti senior citizen. Mabalinan. Nagkuna. Dagiti kukumarek. Na, Isu asumuro tak kadakwada. asino nga ti agluto iti kanag. Ay kat ilutuan ka pa sakbay arumwarak. Pagpasyaran jo aya. Ijay ile. Sumuro tak kumamat. Ay, para lang kada kami nga agkukumari daytoy, intay. Saan ang mabaleng asumurot ka? Nala siya kung tagluto iti balunan tayo. Anyat kayat yung sidaan. Uray bugoong kan kalaman silatan Ay, unay kamutin. Mapantay agbuya iti sini. Naitaka bugbogo ang kan kalaman si balbalonan tayo. Wen nga rod Marituyang. Ay na, mga no parwarin na tayo dyan security guard no kasta. Ay kat bugoong latan Ay, awanan ti agluto-luto, maray. Mang restaurant tayo laangain. Kayat ko dayta. Si Kangay, Marituyang. Diyak kayat timang restaurant, kayat ko tagbalon. Ay, narigat agbalon-balon. Awan nga raw ti pang restaurant kaw. Maribanang, anyat makunam. Ilibritan ani Marituyang. Ay, wanan Kababain mo't ano ilibrida. Adaya mababain mo mo. Wen nga rod Adamot basik. Sige, Marituyang. Ilibrida kan iti sine. Ilibrida ka pa'y iti makan. Sano'n, kababain mo't. Adaya magkwartam. Awan nga raw. Iso nga ilibrida kan. Itulod mo kanudaan tem, kwaraw. Sumurot ayamot ni anti kada nanatuyang kan kagawad ko anang. Sumati ko na. Papananda ka nungay. Mapanda siguro ag happy-happy ijay ili Sige ang kail. Itulod kunto ida. Ay, unay matanday dya ako, Marita. Apay nga awan pa'y laang. Ay, jakman amukan ko na, Mare. Kasla balasang nga grub-rubwat. Itay pa'y lang nga urayan ta dito'y waiting shed. Ne, isun sama dayta. Kitaam ka diti suot na, Maray. Iyay, naka-short pan kan nakasandaw. Apay nga'y akas ta ti suot na. Kukumbaray at dakaon! Ay, Maray, apay nga'y tabadom. Naka-short pan kan nakasando kamat. Pangturog sama dayta. Saan maray? Pangpasyar ko na ito. Di mo makita ay nakasapatos kan naka-shoulder baga. Maray, kita amat ti suot may. Agpada kayo nakapalda iti atid daw. Wen nalabaga ti paldak. Kat nimet maribanang duyaw ti kolor ti paldana. Kaya't yu asawain, masapul nga agpalda akmay. Wen Maray, tapno agpapada tayaw. Kayo agluka Na. Urayan da kan Maray tayong kapag sukat. Mala, urayan dak nga raw, da? Sige, Maray, urayan da ka. Sa dino nga iti umo na apapanan tayaw. Intay pa agbuya iti sinay. Anya ti makunam, Marituyan. Da kayo latan at imasurot, da kayo lang arot ti mangilibre kanya. Ala, intayo agbuya nga rudan iti sinay.
Jay kumakwa, jay love story. Jay mo't laban-laban kan gubat-gubat ti kayat ka. Daytay kumakartons, Ah. Sigay. Dayta pinaltuganan. Alak, intayaw. Marikwanak. Nakaul-uli magmat ni Marituyak nagpuy-puya. Uwan nga rod. Kunak man no kayat natipin naltugan abuyaan. Marituyang. Nakaturog kan sa amatan. Ay, nagmayat ti agbuya. Makaturog akidan. Ay, ni, dayjay. Ay, simugudan dagiti kalaban. Ay, laban daytan. Ala. Ay, sigay! Paltugan nyo, dagiti kalaban! Sigay! Banasan nyo ito! Oy, ganito! Ay, naabak kami ng dagiti kalaban! Ay! Marikwanag, anawaan ni Marituyang. Uray la tumakdiran. Ay na. Maring, lingday na. Ay na. Kababain ka dagit agbuya. Ay, May sos! Natayon dagiti kalaban! Hey, pagtugawin nyo man mga tabakot! Ay na, Marituyang. Mangibabain ka magkan. Itan samo lang kami nga agbuya ito sini, Mare. Nagpintasan! Ano? Ay! Nakadisturbo ko yun, kung nagitagboy po ya. Sos. Ako kayo. Ay, sos! Apay ngay, aguyodan namin panggar! Ay, saan pa'y analpas ti buy-buyaan? Ay, ginak-ilwar Ginak-ilwar! Ay na, saan pa'y analpas ti buy-buyaan tayo apin naltugan? Ay, win nga road. Si kantumot ngamin, Marituyang. Nakatagtagari ka. Pumanukkaw ka. Nagustuak nga ro di buy-buyaan. Ay, sos! Tinaraptat na dagiti kalaban! Ay, una yan, Mare. Na- Uray la imostramatan ti makipin ng tog. Gusto na! Unay mo, daytan. Adda tayong dituruar. Kitaan na kan dagiti tao. Win nga road. Intay mga hanad. Mapisina ka. Ay, wag nga road. Panganan tayo nga eh. Ay, adaan mo kapanganan! Ala, intay yung nga rudan Ay, libre manan Marituyang. Nya ngay daytoy nangipanam ka na kami apanganan. Video okyan samay. Ay, agkakanta tayo pa'y Ay, mabisina ka. Adda makan dito. Ngam nasaysaya at no agkakanta tayo pa'y. Ayan na di kantaan, aya. Apuray, tasyak pa'y ti umuna ako manta. Masapul aya nga agkanta akpay. Eh, saanan? Mabainak. Uray siyakmat Pakpakawang matag kanta-kanta dita. No diyo kaya ti agkanta saan laang. Ala, agurder kayo nga rudan iti kanang tayaw. Ala, agawid tayo. Tanalpas tayo mutan anangan. Ni, agawid tayon, aya. Nagkunang agawid tayaw. Na, anya pa lang nga ro ti aramidin tayo. Ayaban nyo man kit DJ waitress. Ni, apay, agorder ka pay. Saan ka pa nabsug, aya? Arak man ditaw. Arak? Nagkunang agurder ka iti arak? Eh, sus, sa anak nga gin inumaray. Itala ang anak wartay. Sagay sala ang abuti ti inuman tayaw. Sige, basta saggay sa laang Wen maray, dahanag yun. Ayan. Ay, malaman. Kapay nga one matlangan yan time. Bayam lang ida, angkal. Italaang mat amakarwarda. Awanan tagluto iti pangrabyan. Ay, Sumangbat tulat taday jay. ay, amangan ba't nung napukaw dan? Ijay lang ili tinapananda. Mapukaw dagit dain. Amuda mo ti agbasa. Ay, sana nga ron arumbang agdanag Sana talaga, angkal. Relax ka lang. Mare, apay nga talaga. Bumudbudot sila payag ka. Mare, napartag kan Sigay, maray. Saan ka ba yan na berday? Kasi na kaya't kumarumutan ti kumanta.
Ay, napayakan sa kanta ni Maritoyang. Aguray ka man. Hindi na pa'y kaya nga ipasublat dyan mikropono. Maray! Maray! Ipasublat mo mat-aday ta mikropono. Pwede ka kanta, Maray. Ay, siyak mamati kumanta. Ay, siyak pa'y mat-ah. Ay, siyak. Siyak ko nakalangan. Siyak kanta. Baluang pag-ibig ka. Ilan lang sa iyo. Ang buhay ng ating mundo. Nakalang kung paano. Kamang kita daan, Tim. Rabiit. Wangarot ang kail. Rabi iuna yan, isuanas ka na matanagan kan. Mabisi nakit din, ah. Dua takit din abapan mangkita kadakwata. Sige. Tapno at dagi doron iti tricycle kaw. Da. Inton matadail manang. Kunak tumat ngamin kan ka Marituyang. Asyak ti agkanta. No siya kumati pinagkantayo de. Sanda tayo atin nilew. Dagiti pulas. Napay sa dinayate. Ayan tayo. Ay namaray. Nabartag ka pa'y laeng. Agda tayo dito'y police station. Anya, ay sir, pulais! Baruan da kami dito. Sabi niya, imbalod na kami, ha? Bastante kayo. Sir, pulais. Nada curfew tayo. Ay, baba, hindi diyan napasama kayo. Win nga rod. Ay, umay ko mga rod ni Inteng. Tairwar na tayo dito, oy. Si Kando mga min Marituyang. Tila nang isung-sung-sung ang kadakaray. Ay, sir, pulais. Pero, wala kami. Ano ito? Senior citizen kami. Ay, kasyan. Na kami, Ay, sir, pulais. Ala, urayan tayo ni Inteng. Ay, Adamot siguro inton madamdama. Ay, numaminsan. Saan tayo nga ulitan ti kastoy nga inaramid tayo? Kukumaray. ay, unay kayon aya ababakat. Saan aga po ta mabalin kayon arumwar kat mabalin nyulatan nga aramidan ti kay kayatyo. Anya nga ita, di tiniliw da kayon dagiti pulis. Pag nakman nyo da itan. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nung labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanga.